Nuˇ ve teˇ g'uiˬ k'o kaˇ g'a ciˇ k'oꞈ e tuˬ leh le, kaˇ g'a paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ teˇ hkui law taˉ laˇ sheˍ. A naw ma te leh le k'oˆ k'o ngaˬ hui pawehˇ te tuˬ awˬ pon ceˇ yawˇ hui a ciˉ meˆ sehˆ laˇ gaˇ ve le. Yawˇ hui awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh pawehˇ te eˍ daꞈ ve shehˆ pawˆ hk'e gaˬ-oˬ naˉ, ceh hk'awꞈ k'o shehˆ pawˆ hk'e gaˬ-oˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ hui awˬ moˍ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ bon te leh le ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a meuˍ liꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hkui chehˇ taˉ laˇ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'a leh ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ sheh k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma le shaˍ ma ngehˬ le htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui 2024 nyiˇ 25 liꞈ henˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ shiˉ le te laˬ chehˇ ve, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui KLBBS awˬ hk'aw lo liꞈ hpu henˇ chehˇ ve le, shaˍ ma na htiˇ na sehˆ nyiˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw kaˬ lo nawˉ hpaˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ henˇ jawˬ tuˬ awˬ pon, field work shinˉ tuˬ awˬ pon liꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ceuˇ caˬ jeˬ cheˆ ve hk'e ha lehˬ ha k'a yuˇ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ leh, yuˇ htawˇ kaꞈ teˇ shiˉ le le puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a ga maˍ laˇ chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga laˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ceuˇ caˬ hpawˇ lo taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui shaˍ ma na htiˇ leh na sehˆ laˬ taˍ ve k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ laˬ leh le laꞈ shawˍ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma lo ngaˬ hui geh hk'a geh sheh k'ai laˇ taˍ ve, g'a ga te laˇ taˍ ve awˬ pon le, ceuˇ caˬ hpawˇ lo ngaˬ hui taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ po yuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ yaꞈ ve hk'aw kuˬ laˇ ve yoˬ. Na htiˇ a laˬ laˇ. Yawˇ maˬ leh teˇ senˉ la ve a maꞈ kaꞈ yaꞈ nyi piˇ a ve le, laꞈ shawˍ kaꞈ yaꞈ nyi piˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le, tanˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ le, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui hiˉ taˍ ve hk'e, a shu yawˇ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh te k'ai sheˍ tehꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon lonˉ k'awꞈ peu ve teˇ tawn htaꞈ peuˬ k'ai piˇ a tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 275, 275, yawˇ ve awˬ pfuhˍ shehˆ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. 275 ca mvuh k'o teˇ geh tuꞈ k'a chiˇ mvuh sheˍ.